La kot nou pasion ti pran nesans, sa finn ed nou aprann konpran nou bann klian. Atraver zot lestim ek sipor, nou finn grandi ansam pou dekouver bann nouvo stil, bann nouvo design. E sa inn permet nou evolie dan sekter linetri. Ansam, ankor enn fwa, anou mark enn nouvo tournan, partaz enn nouvo vizion ek dekouver enn nouvo lexperyans shopping. Nou pe atann avek antisipasion pou akeyir zot dan nou nouvo galeri linet a lari Sir William Newton, Port-Louis. Ansam, nou fer ladiferans. Nou trouv ladiferans. Eye to Eye Optical. See the difference.